Good morning, family members. After long time, moi la channel te welcome back kuri ase. Aji tu sob manu ke, kiman manu baba koina ase, apni khan sob manu ke happy Father's Day wish kuri ase. Sob manu ke happy Father's Day salam pahunchai di ase. Isor ke bishi thanks di ase. Ami bacha charta ase, aro duita tu bishi chutu bacha ase. Apni khan moi la vlog te dikhi na thakibo pare. Twins baby duita ase. Etu tu etia hi 3 months te ase. Aro moi la bacha first wala aro second wala tu dangor ase. Ekta class, dangor wala tu class 4 te ase. Aro tai la bhoni tu class 1 te ase. Tu yate surprise ekta dikhabole ase. Moi ke moi la bacha pra moi ke gift dia laga etu khan sob apni khan ke dikhabole ase. To video last tak skip nakurina sai dibi de, guys. Etu ase chokra wala pra dia la ase de, guys. Etu video clear nathakibo, but olop morning ase. Etu ase Bliss koina ase. Yate ki ase etu sob sai sabo. Aro yate likhina ase, guys. Clear nathakibo, pencil para likhina ase. Taikhan pencil hi dhuribole di ase. "Please open and see, my dear dad," koina likhina ase. To guys, yate jaina check kuri sabo ki ase. Apni khan ke dikhai dibo de, guys. Yate ase "Happy Father's Day, love" likhina ase. To dikhai dibo de, guys. Moi la bacha pra likha laga tu etu ase na, guys, "Happy Father's Day" likhina ase. Aro open kuri ase de. Cover duita ase. Again, Bliss koina likhina ase. Etu ase. Aro etu open kuri sabo etu. Wow, surprise, surprise likhina ase yate. Yate etu necklace na hat te lagabole ase, etu najane. Etu gift dina ase de, bacha para, chokra wala para. Ama khan Naga manu tradition laga lagai dina ase de etu. Bishi thanks ase moi la chokra ke bi. Baba morom iman tak buji dia tu bishi thanks ase. Specially enika likhi dia tu moi bishi khushi pai ase, yate bi likhi na ase. Bhitor wala de. Apni khan bi puri sabo pari ase. Etu ase de, guys. Ena likhi na ase. Front para hobo para. Etu tera para dikhi ase. Moi aste moi dikhai dibo. Happy Father's Day, my dear father. And thank you for being the best dad. I love you, Dad. Koina likhina ase yate bi. Bishi khushi pai ase, saman para bi etu hi dangor ase de, moi la nimite. Enika likhi dia tu na. Etu hi bishi khushi pai ase. Thanks di ase, moi la bacha apni jun ke bi, apni jun bi long life thakibole dibi de koina etu koi di ase. To viewers, moi aste tai para likhia laga sob, tai jun para likhia laga sob dikhai dibo de, guys. Aro etu ase, chokri wala para na likhi dia tu. Etu ase. Please open and see. Acha. Moi la chokri para likhi la ase etu. Moi la chokri para gift dia la ase de, guys. Etu ase. Tai tu lighter dina ase. Happy Father's Day, my dad. I love you. Likhina ase yate. Oh, yate bi. Yate bi same. Happy Father's Day, my dear father. You are my happiness and thank you for your being best dad, I love you, daddy. Ena likhi na ase de guys. To sob manu hope kuri ase apni khan la bacha khan para wish kurina thakibo koina hope kuri ase. To apni khan sob manu ke Isor para hi bless kuribole dibi, aro next Father's Day bi bishi khushi para ama khan sob manu para jaina tate bi Isor ke thanks blessing mangibo de koina etu koi di ase. To kiman manu moi la video sai dise, apni khan sob manu ke God bless you. See you in the next video. Bye bye. Etu ase de ami laga chokri para dia tu. Ena ase de, aro iphale ase. Etu ase, apni khan bi puri lobi. Moi la chokri para dia la ase de gift, etu Father's Day gift. Aro ase, koi serial para kuribo de. Yate ase, etu khuli na ase de, age para moi dikhai dise. Etu ase bliss koina ase. Aro yate likhi na ase, etu bi ase. Etu ase de cover laga de. First cover tu etu ase. Etu ase. Again another. Etu laga cover hi ase de, etu duta laga cover hi ase. Bliss, yes. Bitor te ki likhi na ase, etu age dikhai dibo. Small gift na, etu thakise de, small gift te etu thakise. Ye hai. Again yate second cover te etu ase de. Ena likhi na dina ase de, guys.